Muchachos, algo sencillo para salir de la rutina. A ver si se aprecia. No lo hizo, ok. No lo hace, en veces sí lo hace. Entonces, a ver si ahorita lo detectan. Cuando le frene, miren. Otra vez no lo hizo. Otra vez no lo hizo. Eso lo hace bien clarito. A ver, acompáñenme tantito a que lo haga. Ahorita lo tiene que hacer. A ver aquí. Ya no lo hizo. No, es cuando frenas. Escuchen este ruido al frenar. Nuevamente, aquí va el ruidito ese. Voy a frenar. ¿Por qué pasa eso? Muy bien, muchachos, vamos a hablar un poquito de frenos. Ya se dieron cuenta, está bien curioso este carro. En la mañana sí le reverseaba así. Hacía un pillidito. Se me hace que voy a... Estas son nuevas, por cierto, yo le hice el trabajo. Pero no se quejan tanto de eso. ¿Ves? Del pillidito. Como quiera las voy a cambiar. Las voy a poner otra vez nuevas. Y les voy a poner aquí una... Aquí te dice, hay un spray. Dice Brake Quiet. Ahorita se los muestro. Para que muchas veces el ruido viene de aquí, de la lámina. ¿Ves? No tanto es de acá, sino que viene de aquí. Ese tipo de pillidito. Ya me tocó con una que no le quitaba el ruido, no le quitaba el ruido. Hasta que no le puse esa cosa, se le quitó el ruido. Entonces, aquí voy a hacer lo mismo. Pero lo otro que escucharon es que ya después no sé por qué de repente lo hace, de repente no lo hace. Pero como les puse aquí en así el video que está vertical, no, horizontal. ¿Cuál es? No, sí, vertical es el que está así. Que se oía. Eso es señal de un disco chueco. Muy bien, son discos chuecos, esos son señales de discos chuecos. Miren, chequen esto. Tiene demasiada vida este rotor todavía. Pero, muchachos, el riesgo que se corre muchas veces cuando no depende de ti el trabajo y depende de alguien más que tú los llevas, es que no te los dejen bien. ¿Ves? Que no te los dejen bien, pues ya me ha pasado que los llevo a cortar. El carro no tembló, o sea, no vibraba o cosas así, nomás era cambiar frenos. Y cuando se los pongo, no, me queda la vibradera del pedal o del volante, donde quedaron chuecos los discos, o como en este caso, que hace esto. Ya pasó cierto tiempo, pero si la persona no se frenó así fuerte, una frenada fuerte, no tendría por qué estar chuecos. No sé si me explico. Señal de que no quedaron muy bien. En ese mismo tiempo, miren, en esa misma ocasión le cambié. Acá atrás ya venía con completamente ya fierro con fierro. Entonces aquí sí se le cambiaron discos, se le cambiaron también sus balatas nuevas. Obviamente aquí no hay problemas. El problema se escucha acá cuando frenas. Así que hablando con el cliente le dije, mira, ¿sabes qué? No me agrada la idea de que los vuelva a cortar otra vez y a los mes, 2 meses vuelvas con el mismo problema. Ya le dije, ¿cómo ves si mejor le ponemos nuevos? Y pues sí, dijo, no, sí, eso es lo mejor, hay que poner los nuevos. Así que eso es lo que voy a hacer, muchachos. Nomás les quería comentar eso. Muy bien, que pues no. Ya es híjole, mano. Uno en veces por tratar también de economizarle un poco al cliente, pero a la larga sale peor para ellos y también para nosotros. Porque yo no digo que sea mala opción rectificar. Yo sé que muchos de ustedes igual se dedican a rectificar. Yo rectifiqué mucho tiempo cuando estaba en el taller. Nosotros rectificábamos los discos, los torneábamos y eso. Pero era raro el que nos quedara mal, era raro, ¿ves? La mayoría se cuenta que ningún problema. Pero yo he tenido muy malas experiencias con los que me toca llevarlos a cortar. Siempre tengo problemas. O sea, con último que lo llevé, como que más o menos se defendía, pero no, también me los entrega y luego te das cuenta que no le dan al acabado que debe de ser. Así que bueno, nomás era para decirles, yo sé que ustedes muchos son muy buenos rectificando y en muchos países le dan hasta que ya no, ¿sí me entiendes? Tienen cierta, se tiene que medir para ver si todavía pasa la cortada, pero yo sé que hay lugares donde dicen que todavía le dan, mientras se pueda, ¿me entiendes? Pero pues aquí no, muchachos.
Aquí tristemente no sé qué está pasando, pero hay gente que yo no sé, nomás lo ponen a la máquina. Me los han entregado, una vez me entregaron unas rayas horribles, todo bien mal. Aquí al final se ve como todo chino, ustedes que han cortado saben de eso. Si está todo chino aquí al final, así todo brincoteado, es que te quedó vibrando al final. Quedó vibrando el disco, ¿por qué? Porque no lo pusiste bien, no lo sentaste bien y quedan vibrando. Así me los entregaron, dije, no, hombre, compadre, o sea, yo sé de esto no está bien, o sea, esto está muy mal hecho, o sea, toda la vibración aquí, todo muy chino, todo al final, un disco mal puesto. Pero bueno, nomás era hablarles de eso, voy a conseguirles los discos nuevos, balatas nuevas, y esta vez sí lo voy a poner, ya que no se me escape ninguno, ponerle el... ¿Ves? Para que no, evitar problemas del pillidito también, no es mucho, nomás es como te arrancas en las mañanas, y en veces es muchas veces a humedad. Se junta como humedad o aquí en los discos también eso te causa chillido, pero pues no está por demás, yo lo voy a evitar poniéndole esa cosa, esperando que ahí también eso fue lo que posiblemente esté causando el problema. Así que bueno, una pequeña plática de frenos, déjenme conseguirlos. Miren, esto es lo que les digo, en ocasiones este tipo como de, se ve como movimiento aquí, un poquito de movimiento, esto puede causar que te pillen. A ver si ahí se ve como brilloso, mira. Ok, entonces este tipo de movimiento es el que puede ser pilladera. No siempre, en ocasiones sí es acá, sí es el material la fricción con el disco. Pues siempre puede ser cantidad de cosas. Esto es lo que se puede usar. Disc brake quiet, silenciador para discos de freno, dice aquí. Ok. Lo que dice es que lo agitas bien y lo pones en la placa de metal que está detrás de cada una de la de afuera y de las de adentro de las balatas. Ok, no lo apliques a la parte interna ni a los rotores. Ok, que hacen, o sea, no lo apliques a esta parte que hace contacto con los rotores, que aquí dice, ¿ves? Ni a los rotores. Okay. Entonces básicamente lo que se hace es, aquí se le echa todo esto, lo dejas 10 minutos, aquí te dice que lo dejas como 10 minutos, aquí estará, deja que se seque por 10 minutos y ya después lo puedes ensamblar. Así que como les digo, eso es no lo escucharon ustedes porque eso no lo grabé. Pero sí le hace cuando te mueves recién que lo prendes una pillidito, ¿ves? Entonces, una vez me tocó una camioneta que, no hombre, nomás no quedaba hasta que no use eso. Ya no regresó el dueño, quiero pensar que ya quedó, ¿me entienden? Pero bueno, muchachos, ya está quitado esto. Siempre cuando se quita esos ganchos hay que tratar de usarlos o algo con un alambre, lo que sea, para que no queden colgando. ¿Ves? También, una otra cosa, ahí están las torres. Hace tiempo hice un video en una Nissan Murano y fueron dos de ustedes que dijeron, Pani, pero seguridad ante todo, no vimos la torre. Estaba la llanta aquí, y yo andaba trabajando ahí abajo, pero la torre, estaba el gato y la torre estaba aquí, una verde. ¿Ves? Aquí la tenía, nomás que no se veía. Con el video, haz de cuenta que veían así y pues no se veía nada. No veía nada de torre. Dijeron, este ingrato no le puso una torre. No, sí, nomás que estaba acá afuera. Estaba de este lado. Pero no, ¿te imaginas yo andar aquí abajo y confiarme nada más de un gato? No, hombre. No me confío ni de los gatos, ni de los perros, ni de nada, muchachos. Así que no. Muy bien. Déjenme que me traigan las cosas y ahorita lo instalamos todo. Pues ahí está ya con su... Muy bien. Así que ya nomás se dejaron 10 minutos que se seque eso para instalar todo el show. Perfecto. Muy bien, muchachos, ya se instaló el disco. Ahí está, miren. Ahí están las cosas esas pintaditas. Vamos a correrlo a ver qué show. Pues bien, muchachos, ya lo ando aquí calando. Así que miren, cuando vaya a pararme, voy a callarme para que aprecien, ¿ves? No quiero que mi hermosa voz vaya a interrumpir. Aquí me voy a parar completamente. Ok, no se escuchó nada.
Les digo que también, no, hombre, se escuchaba bastante. Estaba bien loco. Es porque, miren, no te voy a parar aquí. Nada. Se escuchaba, estaba bien loco. En la mañana lo moví y se escuchaba el pillidillo. Y las laminitas, así como ya nomás en cuanto sales, ya no se escuchó nada. Pero aquí lo voy a parar otra vez, le voy a frenar. No se escucha nada. Lo estuve usando así unas cuadras y dije, oye, pues ¿a poco se queja nomás por el pillidito? Y él me dijo, es que se oye como un valero. ¿Ves? Es lo que me dijo él. Y yo dije, pues yo no le digo nada como valero. Y es más, yo pensé que iba a ser como de esas veces que es fierro con fierro, que se oye. ¿Te das cuenta de esos efectos especiales así? Cuando frenas fierro con fierro. Y no, lo empecé a manejar y no, dije, no, pues no le oigo nada. Pero ya cuando iba de regreso a Panning Garage, donde me voy frenando, que empieza. Dije, esto es lo que está pasando. Miren, aquí lo vamos a hacer. Y ya no se oye el... Muy bien. Sí, entonces el problema era ese, que no era así como que constante. No sé a ustedes, colegas, que se dedican a esto, pero ese es uno de los ruidos cuando tienes un disco chueco. Otro de los ruidos también, no sé si les ha tocado, es que se oye como avión. Se oye como avión cuando frenas. Ya cuando estás a punto de parar, también hacen ese tipo de ruidos bien curiosos. Y ya cuando te paras, igual son discos chuecos, ¿ves? Mira. Ya no se escucha nada, perfecto. Obviamente, pues ahorita lo moví y no se escucha la laminita, así como que el pillidillo, pues ya no se escuchó. Como les digo, puede haber sido por las balatas, la cerámica, la pieza que hace contacto, o las laminitas. Entonces yo digamos que para evitar problemas, por eso fue que las hice garantía, las balatas las hice garantía, y esta vez sí le puse ese recubrimiento rojo, por si acaso, por si las flies, por si las moscas. Allá decíamos así, por si las moscas. Eso quiere decir por si acaso. Y luego como pues ya también le agregamos el por si las flies. Porque estamos en Estados Unidos, por si las flies. Ay, no, hombre, sí. Por eso nos critican, porque nos aventamos unas bien buenas, compa. Nos aventamos unas parqueaderas y cosas así. Ahí luego les hablo para atrás. Ay, yo creo que me han escuchado mencionar ese tipo de cosas. No, le puse la computadora para atrás y ya no falló. O le puse para atrás. Usamos mucho eso, ¿ves? Porque en inglés ya estamos en otro tema. Ya se acabó el video, por cierto. Ya se acabó el video. Ya no hace ruido, muchachos. Ya no estamos aquí platicando. Déjenme les platico esto así. Cultura general. Tómenlo así como cultura general. Ustedes sí están informados, no como esos criticones que no saben, pero cómo critican cómo critican. Hablamos de esa manera porque se nos queda. ¿Ves? Vives en este lugar y se mezcla inglés con español y modismos o frases del inglés, muchachos, la gente las pasa al español. Por ejemplo, eso en inglés diría I call you back, o sea, te voy a llamar, yo te regreso la llamada, I call you back. Y pues aquí se empezó a usar eso, ¿no? Pues yo te hablo para atrás. Yo te hablo para atrás. I call you back. Yo te hablo para atrás. ¿Me entienden? Así para que eso ya es cultura general. Y muchas otras cosas, ¿ves? Muchas otras cosas. Yo de recién que llegué aquí, no, me estaba más sacado de onda que nada. Me hablaban y entendía la mitad de lo que decían. No, que sí, que cuando pueda voy y te tiro esquina y que no sé qué. Pues, ¿por qué me vas a tirar la esquina? ¿De cuál esquina? ¿De dónde? ¿Sí me entienden? Y una vez me estaba platicando uno, no, y que sí, que la otra vez, que esto y que el otro, no, hombre, que se me va al baño. Esto y lo otro, ahí me estaba haciendo un trabajo y no sé qué, pero se me fue al baño. Y yo dije, pues sí, pues lo más seguro le andaba, ¿verdad? Tenía que ir. No, aquí significa, bueno, tirar esquina es que te ayudan, ¿no? Pues te voy a ayudar. Y írsete al baño, no, pues que no, se te fue al baño o se me fue al baño. Es gente que abusó, haz de cuenta como que abusó. Te voy a cobrar 100, pero luego te voy a cobrar, mejor te voy a cobrar 200.
Eso es aquí que se te van al baño. Por eso también, te la bañaste, o sea, te la bañaste esta vez, o sea, quieren muchas significados, ¿ven? Pero sí, yo cuando recién llegué aquí, ¿what? Yo estaba con mi cara de, oh, ¿what? No, mí no comprende. Así que bueno, muchachos, para ustedes que les gusta el relajo también y que se quedan aquí nomás a ver qué show con su amigo el Panin, y de paso ya no escuchan el... Eso es como les digo, los criticones, la gente inculta, esa es mi forma de pensar, ¿verdad? Y a lo mejor yo estoy equivocado. Pero esa gente que se cree que sabe todo y luego nos critican a nosotros los que hablamos así y en veces nos acusan de ignorantes. ¿Sabías tú que no hay más peor ignorante que el que cree que sabe todo? Ese es el peor ignorante del mundo, mano. El que cree que sabe todo, el que cree que se debe de decir así. Y se debe de decir así, eso es una ignorancia total, ¿ves? ¿Por qué? Porque en diferentes países se dice de una manera, se dice de otra. Existen los modismos, se mezclan las culturas, las lenguas y todo. Y es un relajo, es una mezcla cultural impresionante y no se diga aquí en Estados Unidos. Entonces esos sabelotodos que nos critican a nosotros, nos insultan y que no sé qué, nos dicen indios, ignorantes, no sé qué. Ay, a mí me da risa, digo, ay, compa, si supieras que el ignorante eres tú. me tachas de ignorante y el ignorante eres tú por pensar de esa manera. No sabes cómo funcionan las cosas, no sabes. Pero bueno, eso ya fue otra historia, muchachos. Muchas gracias por acompañarme. Ay, cuando quieran le seguimos. Ustedes digan, yo estoy puesto para... ¿Quieren hablar de cultura general? Claro, su amigo el Panin también tiene muchos temas de cultura general que podemos hablar. Ustedes nomás pónganle aquí, vamos a hablar de esto, Panin. Claro que sí, saco mi biblioteca, ¿ves? Y recuerden otra vez, el que cree que sabe todo es un verdadero ignorante. Eso lo dijo su amigo el Panin. No, es que esa es la realidad de la vida. El día que te creas que tú ya te las sabes todas, ya caminaste. Hasta ahí llegaste, muchacho. Hasta ahí llegaste, muchacha. La ignorancia ya te abrazó, te dio un abrazo bien fuerte, bien apretadote y ahí te quedaste bien cómodo y bien cómoda. Muy bien, así que bueno, nosotros los simples mortales seguimos aprendiendo porque sabemos que en este mundo nunca se deja de aprender y nunca, muchas veces las cosas son como tú crees, resulta que después cambian o pueden ser mejores o son diferentes. Siempre hay que tener eso en cuenta. Yo lo he comprobado, ¿ves? Así que ahora sí... ya se escuchó otra vez. Chihuahua. Se la creyeron. No, fui yo, muchachos, no se crean, fui yo. Su amigo el Panin se despide y les dice: bueno, bye.